pakub sotsiaalselt kõige haavatavamatele sihtrühmadele eluruumi üürile turuhinnast keskmiselt 3 korda madalama hinnaga. Hindu ei ole korrigeeritud 13 aasta jooksul, küll aga on kõik sisendhinnad tõusnud ning linnakulutused sellesse valdkonda on märkimisväärsed olnud. Suurgildi hoones on väljas legendaarse portselanimaalija Nikolai Langebrauni jõuluteemalised lauanõud. Kuna see on niisugune jõulute aeg, siis mina arvan, et ikka kogu perega võiks tulla, sest et need asjad ju räägivad meile meie ajaloost ja meie olmest. Tere õhtust, on teisipäev 5. detsember, eetris Tallinna uudised. Tallinna linna poolt pakutavate munitsipaal- ja sotsiaalmajades asuvate eluruumide üürihinnad on püsinud samal tasemel viimased 13 aastat. Kuna hüppeliselt on kasvanud kõik majade haldamise ja majandamisega seotud kulud, tõstab linn uuest aastast üürihindu. Linna poolt pakutavates munitsipaalkorterites on üürihind turuhinnast keskmiselt 3 korda soodsam, ent korteri saamiseks tuleb järjekorras oodata teinekord aastaid. Uuest aastast tõstab linn üürihindu. Valdavalt saab hind ruutmeetri kohta olema 73 senti kuni 360 eurot, mis tähendab, et näiteks 40 ruutmeetrise kahetoalise korteri kulu kuus on veidi üle 100 euro. Munitsipaalmaja elanikud said hinnatõusus teada üsna hiljuti. Hind on soodne ja ma olen väga tänulikud selle eest, et tänapäeval on väga kallis kõik, üüriturg eriti, et aga see hind tõuseb. Sellest hinnamuudatusest me saime teada eelmine nädal, neljapäeval või reedel ja 1. jaanuarist juba tõuseb. Kuidas muidu see majarahvas siin on, et mis kontingent siin elab? Siin on tegelikult palju pensionäre, liikumispuudega inimesi, aga on ka selliseid probleemseid. Abilinnapea Tiit Teriku sõnul tähendab üürihinna tõus leibkonnale vaid mõne euro suurust lisa välja minekut. Hindu ei ole korrigeeritud 13 aasta jooksul, küll aga on kõik sisendhinnad tõusnud ning linnakulutused sellesse valdkonda on märkimisväärsed olnud. Kui varasemalt on linn võtnud väga suure osa enda kanda, siis nende tõusudegi osas ei ole inimestel tulnud täiendavalt läbi oma üürimaksete panustada. Nüüd 24. aasta algusest tõusev ruutmeetri hind aitab natukenegi seda elukalliduse ja remondifondi ka inimeste oma osalusega täita. Seda, et munitsipaalmajades tuleks kulutusi hoonete haldamisele suurendada, tunnetavad sealsed elanikud tugevalt. Kuna näiteks liikumispuudega inimestele mõeldud eluhoones mehanismid, mis aitavad majast välja pääseda, lihtsalt enam ei tööta ning vajaks hooldust. Siis kartečka raanši otkrivali. Dveer sama otkrivalas. Sias seda vse slamali. Invalidne koleske, et on ne može otkriti. On vse vreme dveer. Сейчас зима идет, все время двери открыты, отопление, мы улицу отапливаем. Tallinnas on 24 munitsipaalmaja ja lisaks üksik korterid igas linnaosas. Kokku on linnal 1833 munitsipaalkorterit. Sotsiaalmaju on linnal 17. Kahe linna poolt pakutava eluruumi erinevus on see, et sotsiaalmaja elanikud vajavad lisaks eluruumile ka linnalt mõnd sotsiaalteenust. Eluruumi munitsipaal- või sotsiaalmajas saab inimene taotleda sellelt linnaosalt, kuhu ta rahvastikuregistri järgi on sisse kirjutatud. Tallinn tunnustas selle aasta parimaid sotsiaaltöötajaid. Välja jagati tunnustuskirjasid 19 tublile töötajale. Nende hulgas oli ka tegevusterapeut Natalia Kääpa-Kaust, kellele pakub teiste aitamine suurt rahulolu. Natalia Kääpa-Kaust on tegevusterapeut. Ta töötab Tallinna vaimse tervisekeskuses. Tegevusterapeuti töö on naise meelest vaheldusrikas, kus üks päev erineb teisest suuresti. Tööülesandeid on ka erinevad, et esiteks individuaaltöö võib päevasse olla, võib grupitöö olla, võivad koosolekud olla, et täitsa erinevalt. Et noh, päevas 3-4 klienti ja võib ka olla siis grupp. Gruppid on erineva kestmusega. Noh, meil siin 3 tundi üks grupp on, kulinaaria grupp näiteks. Matkagrupp võib veel pikemalt olla. See pakub mulle ikkagi väljakutsed ja see on väga põnev. Et see valdkond on alati mulle meeldinud ja teen ka seda, sest kui ma näen neid tulemusi, et kuidas inimese elus toimuvad need muutused, et see annab mulle väga palju. Natalia ülemustel jätkub naise kohta vaid kiidusõnu, kuigi nad vihjavad ka Natalia tagasihoidlikkusele. Ta on hästi kohusetundlik,
kliendi töö ja töö klientidega on temale nagu südame asjaks. Nataljat iseloomustab tema sõbralikus, uudisimu, tähelepanelikus kindlasti ja mitte ainult nagu klientide, vaid ka töötajate suhtes, et ta on lihtsalt hingega kõikide jaoks olemas meil. Aga küllab oma tagasihoidliku töötegemisega Natalja Kääpakaust ülemustele silma jäigi. Tallinn peab tähtsaks töötegijate tunnustamist, nagu ka parimate sotsiaaltöötajate esile tõstmist. Sellist tööd, mis on kogu aeg läbipõlemise äärel, on seda tööd on võimalik ainult armastusest teha. Armastusest inimeste vastu, soovist maailma parandada, soovist teha rohkem, kui sa pead tegema. Homme hommikul kell 8 avatakse autoliiklusele Gonsiori tänava linna sisenev suund. Linnast väljuv suund jääb tavaliiklusele endiselt suletuks. Pikalt teetööde tõttu suletud olnud südalinna liiklus avaneb järgult. Hiljuti avati autoliiklusele Ahtri põhjapoolne suund ning sadama piirkonda teenindav Logi tänav. Oktoobris tehti lahti Jõe ja Pronksi tänav ning leevendust on toonud ka Narvamaante Jõe, Pronksi ja Narvamaante Laikma hobujaama ristmike avamine. Lasnamäe sentrumi eesaadressil Mustakivi 13 seisab 15. detsembrini mammograafia buss. Rinnavähi sõeluuringule oodatakse naisi, kelle sünniaasta kuulub sõeluuringu sihtrühma. Selleks, et osaleda uuringus, tuleb eelnevalt broneerida aeg üleriigilises digiregistratuuris või siis telefoni teel numbril 627-4470. Perioodil 18-29. Detsember asub mammograafia buss Meedikumi hoovis, aadressil punane 61. Lume tulles saame talve mõnusid veelgi enam nautima hakata. On selle jaoks lumememe ehitamine või hoopis kindla eestlaste lemmikuna suusatamine. Käisime uurimas, kus täpsemalt Tallinnas suusatada saab ja millised on rajaolud. Kui linnatänavatel ja autoteedel uputab lumi ning aina raskem on liigelda, siis Tallinna terviserajad on täielikult hooldatud, rajad on puhtad ja ootavad külastajaid. Tallinlastel on valida lausa 6 erineva terviseraja vahel, kus nii jalutada kui ka suusatada saab. Aga kas need rajad on tõesti ka suusa valmis? Oh, väga hea on, et traktor on kõik rajad sisse lükkanud ja väga mõnus. Ei, ma ütleks, väga hea. Pool Eesti öösel tehakse radu ja hommikkohati on... Ja rajad ja see väga tore, et on sellised inimesi, kes viitsivad ikka toimetada ja teha. Radade eest kannab hoolt sihtasutus Eesti terviserajad ning suusatajad ootavad Õismäe, Merimetsa, Paepargi, Pirita, Nõmme Harku ja Järve terviserada. Radu on palju, sest ka huvilisi on palju. Eelmisel aastal oli üksnes Tallinna radadel üle 2 miljoni külastaja, üle eestiliselt lausa 8,2 miljonit. Kui me siin vaatame rada, täna on ilus rada, tugev rada, öösel oli külm, rajameister on hommikul käinud. Et kui me hetkel oleme siin Õismäe rabarajal, siis kui minna näiteks Piritale või Nõmmele, siis Piritale ja Nõmmel saab päris palju tõuse sõita. Kui Tallinna saa, siis Keilas ja Nõmmel vahepeal ja üle Eesti on hetkel on väga, väga hea seis. Terviseradadel jalutades tuleb ainsana hoida üht reeglit silmas. Ära kõnni suusarajal. terviserajad.ee avalehelt avaneb kohe radade võrgustik ja rajameistrite kommentaarid, kõige värskemad kommentaarid on üldjuhul kohe radade all. Rajameister oli ilusti peale 9 pannud kommentaari ülesse, et rada on hooldatud, tulge nautima. Nii et vaadake kommentaare ja tulge nautima. Eesti üks edukamaid ekstreemsportlasi ja mägironijaid. Kaspar Eivald võtab eeloleval kevadel ette pöörase 60 päevase teekonna, et jõuda Everesti tippu. Käisime Tallinna kõrgemas tipus teletorni suurimas, mida selliseks ettevõtmiseks vaja läheb. Aga mis on see miski, mis ajab täis elujõus mehe maailma kõrgeima mäe Everesti tippu? Et siis oleks ainult head meenutused ja mõtted ja ei oleks kahetsust, et need unistused, need ambitsioonid, mis kunagi olid, et need jäid mingil väga valel põhjusel tegemata. Et meil on antud elu ja seda elu on antud selleks, et seda elada täil rinnal. Kaspar Eevald näitas teletornis ka varustust, mida kõike tal edukaks ronimiseks vaja läheb. Sest 8000 meetrist algab Everesti mäel tipputõustes nii-öelda surmatsoon.
hapnikku on vähe ning inimkeha hakkab vaikselt alla andma. Aga rahvas sooviks teada, millest Kaspar toitub ronides mäkke ja kuidas mägironijad vahest ka miinus 40 graadises pakases end kergendavad. Ma kunagi küsisin ühelt tuttavalt alpinistilt tealt sõbrannalt Katrin Merisolult, et noh, et kuule räägi siis selle number kahega, et mis teema on, ja siis sa tead, et su keha nagu ei mõtlegi seal sellele, et seda teha, et ta mõtleb kõigele muule, ja et kuidas see seal 8000 pluss on, kes seda teab, aga muus osas see nii öelda enda tühjendamine ikkagi nii nagu vabas looduses ikka. Erinevatel mägedel on erinevalt see nii-öelda prahimajandus ja selline jäägimajandus reguleeritud. Denalil Alaskal pidime kaasas kandma embrit, kuhu me oma jäägid jätsime ja seda kaasas tassima. Mäelt ära viima, mäele prahti tohtind jätta. Erinevas maailmajaos on see erinevalt. Mõned mäed on väga räpased, mõned mäed on väga puhtad. Ja nüüd tagurpidi tulles toidu juurde, siis kõrgel kõrguses ikkagi enamasti tarbitakse kuiv külmutatud toite, mida siis kuuma veega kombineerides saadakse siis sellised väiksed road. Suurgildi hoones on avatud näitus jõuluportselanist, mis on kaunistatud esimese Eesti vabariigi ajal tegutsenud legendaarses Nikolai Langebrauni tööstuskojas. Kõik kaunid portselan esemed on pärit ühe mehe erakogust. Adventi ajal on hea võimalus külastada Suurgildi hoones välja pandud näitust Habras ilu, kus saab näha jõuluportselani Nikolai Langebrauni töökojast. Langebraun oli üks esimesi siinmail, kes hakkas kasutama hooajalist turundustrateegiat, ehk müüma nii-öelda hooaja kaupa. Tänu sellel on võimalik eksponeerida neid ligikaudu 300 jõuluteemalist eset. Langebrauni portselanist võiks ju teha väga palju hooaja näitusi, kuna siis Langebraun tõesti ühena esimestest hakkab siis viljelema niisugust õigeaegset turundamismetoodikat. Ehk siis, et jõuluteel siis detsembri algusest hakatakse müüma niisuguseid käbidekooriga esemeid. Mulle meeldib eeskätt see eseme rohkus ja muidugi see jõuludekoor isenesest, mida ütleme, et teiste dekooridega on tavaliselt olnud raske nagu seostada, et seekord siis oligi niisugune mõnus tunne, et nii palju kui meil neid on, nii palju saame kõik välja panna. Kõik esemed sellelt näituselt kuuluvad Priidu Nõmme erakogusse. Jõulutemaatikaga nõud on vaid killuke tema kõikelt maailmast kokku ostetud Langebrauni kollektsioonist. Huvitavad on need, mis on tulnud kuskilt siis Ameerikast või Kanadast või Austraaliast on jõudnud, nii et need pole mitte oksjonitelt, aga lihtsalt inimeste kontaktid, nende sugulased, kuidas nad sinna jõudnud on. Need esemed ise täpselt rääkida ei saa, need inimesi on väga vähe alles, aga mäletatakse, et need on rännanud siis kõik põgenemise käigus siit Eestist välja ja nüüd on hea meel, et nad on jälle tagasi jõudnud. Portselani Tallinnas kunagi ei toodetud, siin vaid maaliti või trükiti esemetele motiivid. Langebrauni toodang oli siin armastatud, kuna sümboliseeris head elu, mis lõpuks oli kätte saadav ka tava inimestele. Kuna 30-ndatel portselan oli üleüldse väga-väga populaarne, ta oli ikkagi niisuguse hea elu sümbol, siis ühtepidi ihkasid seda, noh, nii ütelda need jõukamad, aga teistpidi siis need ka, kes juba olid jõudmas selle, noh, nii-öelda jõukuse lävele. Sel nädalal on oodata käredat pakast. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb kolmapäeval kuni 20 graadi külma. Vaatame üle ilmateate. Ühül vastu kolmapäeva on vahelduva pilvisusega ilm. Hommikupoole võib kergelt lund sadada. Õhutemperatuur on miinus 10 kuni miinus 12 graadi. Hommepäeval on vahelduva pilvisusega ilm, võib kergelt lund sadada ja külma tuleb 5 kuni 7 graadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb miinus 9 ja miinus 11 graadi vahele. Neljapäeva päeval on vahelduvalt pilves sajuta ilm. Külma tuleb miinus 6 kuni miinus 8 graadi. Reede öösel on ilm pilves, vastu hommikut võib vähest lund sadada. Külmakraade tuleb miinus 8 kuni miinus 10. Reede päeval on ilm pilves, enne lõunal võib kohati vähest lund sadada. Jõhutemperatuur jääb miinus 8 ja miinus 11 graadi vahele. Täna Tallinna uudistest kõik. Kohtume taas homme õhtul. Meie lugusid saab ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Soovin teile ilusat õhtut!